Welcome you moron, it's time to learn. Knowledge is something you've got to earn. Victor can help you, so shut up and smile. 台風のせいで電車がとまりました。台風のせいで電車が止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 まりました。For the knowledge he brings, let me say please, let's learn Japanese. 台風のせいで電車が止まりました。